Khapangni takhuk tai bukhuk song, 20 bosor kakha current kwrwi, buini nok thaio rangchak risa khai diamond hai chwngwi tongo. Phiyaba Nondoropinini nukhungo chati chwngrwri mombati bwsa tebai borok 20 bosor o nukhungo khalaiwi mwnakmao ma tonglaio. Obo wngkha Nikuma takhuk tai bukhuk song, Sinai kami hatai kotor Tiprasarok je movement khaimani jaga thik ganarono, aroni simitwi je hatai kotorni o je Chokhereng bridge tongmani, aroni simitwi hoi Nondo Kumar hwnkhe se yang khorang khna hinai ama hai borokni ekdom gana lama. Phiyaba 20 bosor, 20 bosor chati kwrwi, current kwrwi, chwngrwri mombati bai borok oro kwthang tonglaijao. Bwsa bwtwirok bahaino poriwi maidumi jora khupaijajakha kunu mote. Nukhungo mungsa kwrwi, leptin kwrwi, current kwrwi, twi kwrwi, omo hai khlai borok nukhungo tongo. Phiyaba o borokni nukhungo thampui se ekdom yasi yagra thampui berengjak, ekdom thampui bo haino kwbangma, oro phaikha hwnkhe je haino thampui bapai sese sasa malaria manjagwi se thwipainai kha takhuk tai bukhuk song. Belai uanama singcha mangpili obo wngkha, Mandai constituency o kwlaio. Ang borok bai kok salainai norok nainai. O mayoi, o mayoi, ani nukhungo current kwrwi 20 bosor kakha, omtwi khaino ang tongjago. Current kwrwi tak phano. Current bill rok lwi maya. O takhukrok bukhukrok. A nogo mailong kwrwi. Satham kakha. Ani jatirokni oro se ang thangwi rok lahonwi chajago. Waisa wuisu. O takhukrok bukhukrok. Ang aisri sri se borongo thangjago. Borongo thangkha se ang iko kantri rok, mekhun choklok, muiya rok phaiwi pharjao. Omono pharwi langmankha se ang hathira wngwi phaijao nogo. Mailong rok paigwi je nogo nangmani pai phai ta. O Chokhereng bridge, o jagani lama kinaro ang orono pharo mwkhwtwng bo. O ani bwsarokno ang tei pori rwi mangrwkha, ani o bwsarokno ang tei pori rwi mangrwkha. 20 bosor wngkha underground o mombati paiwi oro ma tongjago, mai twksa ma songo, aino ma tonglai tongo. Lang kwrwi, puisa kwrwini bagwi current bo mwsangya, ma mwsangya chwng. Hwnkhe, nwng norok naro 20 bosor je current chwngya wng tongmani, abo tam bagwi norok kha current mwswng maliya? Chwng langla kwrwi current bill khe kai tong pho, hwnkhe chwng o rangno bo rwi maya, current bo lai manliya ta. Na current kha mwswngyawi do bill kai tong na mwswngwi do bill ka age phuru o? Tamoni bagwi norok mane 20 bosor kakha current mwswngya hai ta? Waisa phano se chwng current se mwswngya kho, current se swngwi rwphaijak ya kho chini oro, hwnkhe gang simi lwi rwphaijaknai, o gang rwphaijakma bo age bill gwnang pho obo, hwnkhe tabuk khai taibo bill bangwi tongkha pho. Hai, hwnkhe o current chwngyawi no norok noro je meter box rok hwnkha khe buduk rok swngjak, swngwi rwphaikha ta na? Abo je swngpaimani waisa phano current chwngya kho? Chwngya kho. Hwnkhe je norok nukhung khamani current se ma mwswngya kho ta na? Ma mwswngya kho. Chwng current bai se ma swngma tongya kho. Hwnkhe o je meter box thepai rwphaimani, abo khe saboni mungwi abo current ta saboni mungwi? Je bill phaimani ta? Chini mungwi bill to phai tongo. Nondoni. Nini bwsani mungwi? Hwnkhe norok current se ma mwswngya kho hwnkhe bahai khe bill kha phai? Sido abo sai maya ang tam khai bill le kai tong, hwnkhe chini nogo current se kwrwi, bai khai bill le ka. Current waisa phano mwswngya kho, a nogo waisa phano current se chwng phaiya kho. Hwnkhe o current bill nanai rok, norokni nogo phai meter box rok tido naiphai, naiphai hindo bill roho? Naile naiphaiya obra sir. Waisa phano naiphaiya kho? Current bill. Hwnkhe norok je nukhung khamani se 20 bosor ni aboni se agela bo jaga tong norok, o jaga no tong? Aboni khe age khai oro no tongo. Hwnkhe no waisa phano se current ma mwswngya kho ta na? Je nukhung khamani? Chwng je songsar khaimani, nukhung khamani current bai mas ma tongya kho. Hwnkhe nini ama baba song bai tong phuru kha age? Aphuru re tongo. Aphuru khe tong na? Hwnkhe Nondo Ropini bai nwng je kaijagwi nukhung kha phuru hwnkhe current ma mwswngliya? Hwnkhe norok kalbar phuru khe current ti tongsa phuru kha? Kwrwi. Current kwrwi, kwrwi khe kaijak na jora? Hwnkhe tabuk bill rok bwswk wngkha na norokni je bill sokpaimani ta mwswngyawi no? Abo khe bwswk jani kaitoi khe abo chwng sa samanliya. No current bill okor jogo, okor o thangya diba? Thangwi jogajog khaiya diba? Tangwi norok khe jogajog khaiya haino tongkha. Haino tongkha ta chwng sai se manliya current bill khe. Current bill khai kai tongo hwnkhe chwng thangwi rokbo naijakliya. Norokni do nokhlao si current bothong, aro thepai rikha si norok current ma mwswngo. Hwnkhe norok bo abo thepaui current mwswngnani rok kunu try rok khaiya? Chwng omorok khwrai manliya. Khaiya ta na? Current bill rang kwrwini bagwi current bill ma rwnai se hai ta na? Hwnkha hwnkhe nwng hwnkha hwnkhe oro je mikhwtwng rok phalwi, oko hajira rok thangya khe kunu tai kunu lama kwrwi norokni chanani? Tai kunu lama kwrwi chwng. Tamo tamo khaisa nwng sai khwna gra di kisa. Obo hajira rok thangwi chao, haino mwkhwtwng rok pharo, khoro, hwnkhe ang phanthong bari rok khaio. Omorokno chai tong ta pharwi. Bo jaga kha mikhwtwng rok thum? Obo mikhwtwng rok thum kha yang. Bolong bolong? Borong borong thango, hachar hachar. Ekdom kuthuk kuthuk? Tamo tamo manwi phai hingkhe o je lama kinar phalmani ta na? Je lama kinar. Je mamani? Je mamani tubuo. Bwswk rok man abo phal paikha hingkhe? Bisi maya, bwswk manai abo haino. 100, 200, 300, 500, 600, 1000, 1000 rok kaya. 4000. Kaya. Bwswk rok man? Abo somoi khe 300 rok mano, bo somoi hwnkhe somoi khe 300 rok se? 250 rok mano, omswk. Highest nwng bwswk mankha je nwng mikhwtwng phalmani sagra di. Ekdom mane je mikhwtwng nwng phalmani, mane jotoni highest kwbang rang bwswk mankha? Haino 500 rok mano. 500 se highest? Khe jotoni kom ma mankha bwswk mankha? Jotoni kom khe 150 rok mano. 150 se? Hingkhe mikhwtwng thumya phuru hingkha hingkhe hajira mankha khe hajira thang ta na? Hajira hingkha hingkhe je nanai rok sakha hingkhe thangkha ta na? Hajira rok khe bwswk tabo yango? 350. 350? Hingkhe norokni kunu kheto rok kwrwi? Chini kheto rok kwrwi. Rubber rok kwrwi? Kwrwi. Hingkhe haino nok simi chong chong ta na? Oh. Hingkhe aboni bagwi mairung rok jora jora khe kwrwi wng ta na? Aw, mairung rok jora jora khe kwrwi wngo. Wai bwswk mai ma chaya wngkha je nwng Nondo Rupini bai kaijagwi sai khwna la? Mai ma chaya haino wainwi waitham haino somoio ma chaya wngo, somoi ma cha, omtwi khe tongja ta. O samung maya, hajira maya, mikhwtwng rok phal maya phuru khe mairung rok kwrwi wngjajao ta na? Aw. Omo ani roge abo kamla thangkha hwnkhe, mwnak kha hwnkhe haino naising tongja ta ang bo. Bo phaikhai hathi rok wngwi phaio, kamni rang rok mankhai. Hingkhe bwsa bwtwi rok hingkhe pornani bo teibo kothin kha ta na, yang chanani do khatinani, hingkhe nukhungo bwsano do porinani amo hai wng tongkha ta na? Aw, omo hai wng tongkha, bwsano bo pori rwnai hingkhai, chana bo hingkhai kisa kochik khaino ma choroi ma tong ta, kosto khaino. Ba, hingkhe 20 bosor bahai khe tongkho aswk mwnakma o. Sudu mombati bai simi do tong na, o kerosene bai khe chati mwswngmani amo hai system khe do tong? Agi khe kerosene rok ration o manwi chwng mwswngwi tong ta. Tabuk khe kerosene rok ration manliya? Kerosene damni bagwi chwng kerosene rok swrwngwi manliya, tabuk mom pai mwswngwi tongkha ta. No mombati mangse mwswngwi ma tonglaijajao ta na? Hingkhe mombati paima bo teibo rang thangkhna bwlasa? Teibo thango mombati bo. Hingkhe no hor thugwi tong si maya ta na? Bwswk rok kho thu? Koita rok kho ma thulai norok? Haino 9ta 10ta rok thurai ta. Hingkhe saripang simi twi 9ta 10ta jora norok mombati mwswng kha hingkhai mombati kai bwswk rok thar? Mombati tinta thango, packet kaisa rok thango, hingkhai chwrai rok porinai tongo hingkhai. Teibo thar ta na? Teibo tharo. Hingkhe mombati pai maya jora wngwi, datino mwnakmo datino ma thumani amo hai din rok tiro thangkha sa? Amo hai din rok tongo, watwi rok kuruk kha hingkhe mom rok kwrwi, lang puisa rok kwrwi pai maya hingkhe omo hai dati rok thui ma tong ta. Mai rok datino chai mano ta na? Mai rok datino chai mano. O dati phat phat thunani bagwi. Hingkhe mombati se kwrwi hingkhe ba na, tongna phano. Tongna phano mombati bo kwrwi hingkhe tam khai tongna nai. Hingkhe no sorkar obola sono kisa chuba di, current rok phano sono free jat rok tong kisa bebostha khai ridi ba, omo hai kuno sorkar ono tino saka? Saya sir abra. Norok aswk oro, Champanagar gana, town si gana, Mandai yang gana, hingkhe yang hatai kotor bo kisa yang gana, aswk mane bisi bolong sing ya ta norokni o nok. Hingkhe sinai para to ekdom sinai rok mangsi tongo o jaga. Omo hai jaga o se aswk norok 20 bosor current mwswng ya khe tonglaikha. Chwng haino tongo. Hingkhe parani borok, hingkhe elakani borok rok kha kuno norokno tiro chuba phai waisa wuisu rok? Haino chuba o waisa wuisu rok. Waisa wuisu chuba o? Nini bung tamo? Ani bung Las Rokhi. Las Rokhi Rupini. Ras Lokhi Rupini. Hingkhe nini bwsa ma bwsa? Ani bwsa mangnwi. Chwla mang? Nwng khai tamo 20 bosor current kwrwi tongkha? Tongjaja ta haino. Lesson no manma bo, lesson tabo kerosene dam ni bagwi lang puisa bo maya hwnkhe kam khlaima bo cover khai maya, chwraino bo private phwrwng maya. Ni bagwi kisa misa mom dui packet rok ma pai bo, mairung 3 kg rok ma pai bo, sombrema ma tobo, aswk bai no bujai je langma khe ani loge no ang japhai rwphaiya, ang khoksa no laiya. Hwnkhe norok mairung bosta bosta se pai chai maya ta na? Manya. Mane dino 3 kg, kun sumoyo 1 kg, kun sumoyo 5 kg, hai khe se khak khak khe pai tubu ta na? Hwnkhe o watwi phano phaikha, rang puisa kwrwi jora hwnkhe aphuru no mai masa rok ma tong ta na? Somoi somoi ma tongo, somoi ang watwi kom khe ma thangjago, ani okobo contractor tongo, contractor ni kwcham maisa rok ma sanwi ya ta. Nwng kha tamo tamo khai, boro boro samung khai, sai khna. Ang khlaimung khe forest rogo kisa misa gari lok rogo, gari sikon lok rogo, somoi. Forest o abo, o gana ni. Oko Loktesora range office ni. Do sagre tamo tamo khai. Aro somoyo borong bo ma hogo, somoyo bophang side bo ma khaiyo, tum bo ma side khaiyo. Tum rok side khai ta na? O lok rok romjak hwnkhe abono side rok khai ta na? Gari ni? Gari ni. Hwnkhe ama hai khaimani bwswk rok mamui phai aro kha? Aro manwi phaimani chwng ta sat jona khe jeno 400 rok mambo, jeno 500 rok mambo. O, amai khe rw ta na? Hwnkhe tai tamo khai? Emne gari rw thaisa rwna khe kobo 1500 mano. Gari sikon berwi rwgo dui kam luk khai khe chwng 1600 mano. Hwnkhe je ajimani din dini chathani paithang ta na? Mane rungwi aswk kwbang kha tonwi maya ta. Aswk khathai maya ta. Din dini paio, din din chao ta. Mayan jora hwnkhe to tai kothin wng sokha ta na? Kothin wng ta. Hwnkhe tai tamo tamo khai nwng abono karwi? Abono karwi muya rok bo somoyo ang phailaio, ani loge no berkha tongsok di no ang muya rok. Phalma jat da? Phalnani bagwi no da. Chanani bagwi kwcham mara rok, phalnani bagwi kwcham mara rok ta. Hwnkhe muya rok phaiya ako ya hwnkhe rang kwrwi ekdom masa esi tongnai ta na? Ma tongnai ta abo bo. Tai tamo khai? Tai tamo khlainai bui hajira phai di hwnkhe buini kheto rok ba borong tuko hokna hwnkhe lebu bagan rok hokna hwnkhe buini lebu bagan rok jodi 500 tubu di, bo 500 tubu khe ang 500 tubu khe jono ordek lang lalai. Bo no 250 ma rw ta, 1000 pa khe bono 250 ma rw tai ba khe ang ma rw ta. Khe khe chole lai ta. Tai tamo khai? Somoi khe para rok, Kailabari rok wngkhai, biya rok wngkhai ba mai mui songnani bagwi pate phaiyo ano. Nwng mai mui to song? Songo. Mane je kono panda sunda phano nwng bati jak hwnkhe rang bai songwi ta na? Lang bai songyo. Kaisa hori soba phano wngkha, kaisa officer ni panda phano wngkha, je kono borok mane nono sakha hwnkhe song ta na? Ano saphai khe ang ma thang ta. Nwng khe tamo tamo songna rwng? Songna aro tamo songna rwngo, muya chakhwi ma songo. Muya chakhwi kaisa rwngo na? Muya chakhwi, wak bahan, tok bahan, abo twi ma khai ta. Aboro joto rwngo na no? Rwngo. Ekdom first class khe songman na? Hwnkhe je kono borok mai mui songnani panda phano hwnkhe jesphano hwnkhe nono sakhe manai na? Mano. Hwnkhe amo hai mai mui song tano hwnkhe bwswk rok mamui phai rang? Dol kwbang khe chwng, biya hwnkhe chwng pas jona ma thango, pas jona o chwng aro 3000, 5000 ma khe abono soman bondok ladaio chwng. Amai khe ma tongjak joto na? Abo hai khe ma tongjak. Iko hangar strike bo oro 3 din songkha bole ang lang khoksa. O hangar strike ni jora? Aiphuru bo ang aro mai mui song 3 din songkha ang. Rang naliya? Ang rang laiya. Dophani bagwi hinwi naliya ta na? Iko swi nai di jotono boi joto lukurok saimano abo saipai man paiyo. Senai kami saimano, Khamteng bo saimano, chwng soba soba group borok saiman paiyo jotono. ADC ni bo saimano ani bondhu song tongo. Bung khai maya ta ani ADC ni bondhu. Hwnkhe khapangni takhuk tai bukhuk song, obo wngkha Nondo Rupini na nini bumung? Nini bumung tamo wngkha mo? Rajlokhi Rupini. Rajlokhi Rupini. Obo hwnkha khe Sinai kami Mandai constituency o kwlaio, yang hatai kotor o bridge, Chokhereng bridge ni thik yang gandaro aro signboard bo tongo Sinai kami hinwi. Yango kisa hapkano oko Nondo Rupini songni nok ma lainai. Belaino bigra, belaino dino sal hajira khlai chaya ba mikhwtwng thaikhe rok phalya wngkha borok mai ma chanani, bohok chi bukcha hanchi ma thwipaini khe omo hai wng tongkha. Abono karwi bo haino borokni 20 bosorni slai bo kwbang o jagao current kwrwi. Nokhlao no current bothong tongo, hai phano rang puisa kwrwini bagwi borok current mwswngya ta, omo hai mwna khlaiwi, omo hai khe borokni life tongo. Takhuk tei bukhuk song, abo bahai khe saiman hwnkha khe thangnai sal kisa swkango hatai kotoro Bikas Montri ni, hatai kotoro Bikas Montri ni je a jaga restaurant hotel tangmani o jaga, o jaga Komlasori, Komlasori Rupini bini bwsla hwnkha khe ko Nondo Rupini na. Nini ama to Komlasori? Ei, hwnkhe Komlasori ni bwsla. A somoio chwng aboni news ni investigation ba abono cherte cherte Nondo Rupini ni nogo phaiwi belaino jorani news team bo haino khairok kha, borokni samo haino hai, hor jorao, mwnak jorao borok bomo hai khlai o mwnago tonglaijak. Obo nainani bagwino tini norokni bwskango o mangpili takhuk tei bukhuk song. Chwng tini je mansa borokno mairong bosta, oro mombati, abono karwi bo haino thampui, oro ekdom thampui chakya, o bida hapkani se thampui, hwnkhe o thampui bithi rok chwng borokno je chuksa norokni hamjakmung, norokni khairokmani, norok video naiwi khoksa khoknwi chini YouTube twi rang rimani, o rangno no borokni thani o ang borokno tini mairong rok, mombati rok je nangmani borokno tini kwlangna hwnwi phaimani. Chwng salo bo phai mankha mo, tamni hinkhe o hor jora borok bomo hai khe current kwrwi o tongkha. Obo nainani bagwino norok bwskang phaimani takhuk tei bukhuk song. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song norok comment khai sandi, chwng o jaga o neta rok hai ba montri rok hai ba potripot chwng chini obono bumung tornani borom khainani oboni bagwi chwng o news khaimani ya. Tamoni hinkhe Tiprasa jesa jaga phan tongthung, jesa hakoro phan tongthung, chini Tiprasa nini kwpal birman dukhu o a jaga no norokno bwskango phunugwi thinango, borok pohor do mano, obono chini chaitokmung. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song tinini bagwi aswkno wngthung, Nondo Rupini ni bini nukhungni kothoma o norok bahai ma tong, norok comment khai sandi, tumungno norok borokno chubanani muchung kha hwnkhe norok bahaino chuba phai mano. Hwnkhe tinini bagwi aswkno jotono hambai, jotono khulumkha. আচ্ছা, আবার আমারে কোনো অসুবিধা ফালায়েন না দেখেন। পাওয়ার সময় হইলে আমারে দাও, তোমারে সব কিছু দিব। তখন তো ঘরে পাইয়া চাল। 1024? 917 ko mamla kha. না, না, এটা তো 26 কেজি। Tai aboni mane kom dami kwrwi ja. Kom dami kwrwi ja, tai. হ্যাঁ, ভালো। দেখবেন, ওরা দিয়ামু না কিতা? গাড়ি, সাইকেল আছে? আর বাইক দিয়ে।